Kéné, ada pemuda ganteng ané madan Subandar Macun. Subandar Macun. Pemuda kaya. Inan sugih. Mabuk-mabukan. Oh. Pokoknya sugih. Lakar melamar Intai. Bagaimana? Selanjutnya kita saksikan di TKP. Bandar Macun. Bandar Macun. Adalah Subandar Macun, anak dari saudagar kaya di negeri Cina. Kole-kole wé, tertib. Aya. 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 Né ba paling kéweh cang ngurukang. Aduh. Itulah. Pemain paling pengkung né. Aya. Pejabat paling, pejabat budu-buduan. Aya. Ayo, siap, ayo. Dipijat, dipijat. Dipijat. Bos. Aduh. Buka jemah né. Ngemaluin. Wih. Ya, ya, ya. Kaki kiri ya, kaki kiri ya. Kaki kiri ya. Kaki kiri, kaki kiri. Ada sinawan kanan kiri asistené né. Campur deh, ya. Kaki kiri, kaki kiri. Pakai sami. Kiri. Nah, nih, nah. Nih, Tuan. Nih, pucuk aja. Nih, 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 nih. Lagi mak bodoh misi. Aduh. Kenyang. Gimana? Ah, woi. Sengal-sengal. Limang jam nantiang. Oh, jangan ngulinin penonton ya. Ya, dadi asisten bisa, dadi pregina kéweh ya. Kamplang. Oh, jalan saya besok kamplang, Mas. Ah, kuli-kuli wé jam kejang. Nah, kuli-kuli jam kejang. Bapak kami. Apa? Pengumuman, pengumuman. Apa orang tuh? Pengumuman. Oh, pengumuman. Pak Bakang mai. Oé, lagi happy. Oh, lagi happy. Bas Pak, Bas Pak. Ada itu nama. Engké? Ada itu nama. Cang né mau kéweh cang ngurukang né. Ada gitu. Sing ngresep munyi. Oh, ngigel terus bisa. Oké. Gegean, oh gegean. Kenapa di jalan ini? Adi suwun acaranya bisa terus kena di. Bibi cang. Bang Diallo. Bang, Bang, Bang. Ibi, Bang. Eh, jadi minum kejap-kejap. Oh, adi sakit minum, adi. Minum. Kondén. Kondén nih. Ngomong malu nih, apalang rapat bisa aja ngapalang. Nah, no, apalang jadi. Nah, no, nah, apa ke orang, nah? Macun lagi happy. Oh, sap kan kejang. Ya. Sap. Sap. Cok Bintang ingat. Ingat. Bisa gue lebih nih. Kuli-kuli ajak bekerja. Kuli-kuli. Nah, jani ingetang. Ajaka ke Mbuak Cu. Jalan itu. Ih. Ini asisten. Pegending, pegending. Banyak bucu. Asisten lengeh, Bro. Wah, cacak ada di B nih. Jamal lé. Ke Wacu. Wacu. Ke Wacu. Sing maca naskah. Udah, Mama. Iya. Bukan fotokopi empat kali bolak-balik. Balik tuh. Oh. Pada lengeh. Ih, lengeh masih. Minum, minum, minum. Bagaimana ini? Kuli-kuli sudah dari tadi nih latihan perang sudah. Sekarang Subandal Macun baru datang. Ini dari tadi sudah dahaga ini. Dahaga. Minum, minum. Oh, jemak nih, berpesta. Jemak, jemak. Berpesta. Pesta, pesta. Oke, ayo si jadi lah. Jadi lah. Minum ya. Kuli-kuli bahasa Cina, kuli-kuli ini jemak ye, jemak ye. Pokoknya hari ini harus gembira. Kita harus gembira karena ketemu cewek. Merem kamu ngomong, merem kamu. Ketemu cewek. Merem kamu, merem kamu ini kayak Pak Sekda. Sebengi pangkat. Dalam sekbo sakali ngau kaca lagi bisa. Ampura, Pak, jangan bawa dialog nih. Minum. Babunya. Supaya mabuk. Wah. Oke. Ingetang, ingetang, woi pang sing tekor. Para kuli-kuli Subandar Macun. Nah, woi sing minum. Kuli-kuli dua minum. Karena Subandar Macun adalah anak orang kaya. Raja di raja. Raja di raja. Ratu di ratu. Ratu di ratu. Nah, di raja ulian ada batu. Di raja ulian ada. Yén suba anak buahé demen, bin mani kangin nolén jeg kangin. Oh, ya, ada pis. Tapi kan suka minum. Oh. Oke. Terus kalau ingetang. Tuh metabuh ada nih tuh. Adi rajané tabuhin. Gue tabuhin lah. Emangnya buta kala. Buta kala kan. Iya, mabuk, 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 mabuk. Mabuk. Tapi jangan sampai kelewatan. Nah, cari naga nih, saya sibo aja kamu nih. Iya, sibo amat. Ya. Tapi jangan kelewatan, atur. Udah, udah. Cuma aja, Glenn. Ada nyemuh sengauk ini, jangan nyemuh sengauk. Ada. Nah, iya kan wék-wék kolon. Stop, stop, Glenn. Stop. Woi, nu liu melah gaé. Jangan terlalu mabuk. Kuli-kuli mabuk. Terpaksa barang-barang. Jangan. Macuné ke Waju. Angkut-angkut berdiri. Angkut-angkut. Ah, saya angkut-angkut lagi. Ah, barang angkut banyak lagi. Semua kuli-kuli sudah mabuk. Mana? Masa Bang Arang? Stop. Oh, stop. Stop. Kowe kang ngelamar. Kuli, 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 kuli. Bangun, bangun. Kuli, kuli, bangun, kuli, kuli, kuli. Bangun, bangun. Lapikan ini, lapikan. Ada pengumuman dari Syukur sing mati cara di Jawa satus mati ulian alat oblosan. Apa blokosan? Blokosan, blokosan. Tuh sing gaé. Dadi tuh. Bagaimana pengumumannya, Tuan? Jani mas kawin Macun jemak. Kal kijo. Ngalih cewek KFC. KFC itu apa? Cewek KFC ke siap ada di tu. Garing yang lu. Apa? KFC apa? Keset. Keset. Press. Press. Cakep. Cakep. Ah. Mabuk weh. Oh, ho, ho, ho. Sing minum mabuk. Ngalih cewek KFC. KFC. Dija wénten. Jadi. Cih. Dija? Uli taut. Ini. Lori. Cok Bintang. Alih cewek dija pang jelas niki kuli-kuli kan nututin. Gawaciu. Oh, gawaciu. Honor cang sing maan. Makedikin payu. Maan, maan. Maan, maan, maan. Nah, yang penting kan beban kerjanya begede. Pokoknya kambing apa, sawar kambing di tengadi. Oh, gampang. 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 Ngalih ané madan ingtai. Ingtai. Ke Waciu negeri. Waciu, jemak jadi. Kuli-kuli, ambil semua barang-barang emas, perak, besi. Pelan-pelan, jangan sampai jatuh. Cek, cek, jo, let, cek, cek. Dalam saja nih. Terus membelakangi Brono. Oh, ingat. Oh, ini ngejawang. Oh, iya. Nah, oh, semua emas barang-barang. Mirah, perak, intan. Ayo, kita bawa ke Waciu negeri. Raja di raja, ratu di ratu. Kita berangkat, Tuan. Berangkat. Ayo. Berangkat, wé. Kita berangkat ke Waciu negeri, Tuan. Eh, lewat, lewat. Wéh, beli. Wéh, wéh. Mari, saya bang, Mas Sakit. Saya yang ngurut tadi, Bang. Jangan. Amain bané arak tuh, Nyang. Eh, wéh, jantungan dah silang masih merah, wéh, dah. Yo. Jadi, kan? Tahu deh, ke sini orang satu. Polos sih menakut. Selanjutnya dikisahkan Ingtai sedang menunggu kedatangan Sampik sang pujaan hati. Gawéné tua menyulam, jendélané keampehan. Aduh, ramé nak nonton. Dah, jegég né ngelah mekelin taé. Kulit putih. Mua putih, kedas mirah tuh. Pasti nganggon lulur, lulur lah. Ah, melah nyelek lah. Ya nganggon lulur, Bibi. Nganggon lulur, Nyonya. Ya apa nganggon lulur yang luung putih kulit, Nyonya? Sing nawang? Sing nawang. Bibi sing tan nganggon? Bibi nganggon ja lulur, Nyonya. Apa lulur luung putih gitu kulitnya? Lulur apa ja adané? Yé, lulur apa tuh ada ja. Ané lulur-lulur 15 tali itu apa, Nyonya? Apa adané? Oh, Sekar Jagat. Oh iya, Sekar Jagat. Nih, banyak madungan di belakang pulas. Ngengsap. Aja, makanya nganggon lulur Sekar Jagat. Bibi nak nganggon lulur masih? Apa nganggon Bibi? Apa nganggon adi? Sing lulur Sekar Jagat. Adi lén poléng adi di mana? Bibi nak sing Sekar Jagat? Apa nganggon? Rejang Renteng. Wadah. Tuh igelan totonan. Oh, beli berarti. Ah, beli. Bibi sing ajak yang macanda uling dini. Yé, menak apang nyak luung, kéné seliakan mula macanda ajak bibi. Bibi sing nawang. Yang nak sedeng sebet né, Bibi. Hah? Sebet? Sebet. Ngujang sebet muné jegég muné Mi Ratu, apa kasebetang Mekelé? Tiang sebet, I Beli Sampik kayang jani kondén ngalih tiang mai. Amun to ben tiang mesenin, kanti ping telu tiang mesenin. Nyén to I Sampik? I Sampik to timpal tiangé waktu masekolah ipidan. Oh, I Sampik timpalé masekolah ipidan. Men kéngkén ia demen lo Mekelé I Sampik. Yé, tiang nak matunangan, Bibi. Oh, matunangan. Tiang ajak Beli Sampik suba berjanji lakar sehidup semati. Tiang suba ngorahin pang Beli Sampik mai ngalih tiang ngelamar tiang. Oh, ya né Sampik mau ngelamar, mai tunggu jangan seteko-teko Sampik mau ngelamar. Nah, to suba beli kéngkén ya niki, Bibi. Aduh, paling menang orang Bibi mau beli mai. Kok ya tawang penyeroané kéné, nah, kan penyeroané jet metik tawang, tawang Mekelé. Tawang jet metik. Tawang Mekelé apa jet metik? Jegég menarik kuala mekatik. Saja to. Ah, jenak ada perbedaanné, Tona. Né asliné bégal. Apa bégal? Bencong gagal. Wéh, bencong gagal ngawag ya, bukannya minggu yang ke luar negeri pasang rahim tawang. Oh, pasang rahim. Pasang rahim. Seken. Seken. Sukses. Gagal. Adi gagal. Pelih masang rahim dokter. Rahim apa? Oh, rata-rata rahim bangkung yang pasang. Oh. Menghadap ajak Mekelé. Oh, Mekelé. Né teko tuké nengok. Tuké sing dangap-dangap di balik. Ah, tungujang sebetang tenang nak muani besik sing pocol muné jegég Mekelé né. Dah, jani sing gugut, muani-muani di sisi tawang Mekelé. Di depan orang cinta, di belakang liu lah kurang lah ngelah kéné ngelah tunangan. Paling né Sampik bong lah tunangan, bong nganten itu yang dia gumen, eh. Sing mungkin Beli Sampik kéto, Bibi. Nak ia suba majanji lakar ngelamar tiang mai. Apa majanji? Buktiné apa sing ada teka ya cara Bibi naik. Minimal pas satu hari to dua ngelah tunangan. Pada saat itulah datang ibu dan bapak. Nah, jadi sakit mungkin ibu, ajak ibu bapak. Jalan, jalan, jalan. Ler, Ler, kamu masih ya? Ler, Ler, kamu masih, Ler. Yo. Aduh. Wéh, Mekelé. Rame-rame kosong. Babah Ingtai diperankan oleh Kabag Humas dengan nama Cikuang Bok. Mirip apa, Dik? Mirip, mirip. Sing dadi, sing dadi buka rahasia kéto sing dadi. Moné bagus kurenan. Ija ngalih abah ganteng buka kéné. Sek-sek gorék sing ada mah ngalih. Sing ada, sing ada. Jabané dini. Sing ada. Tapi bapaknya Ingtai paling banyak ngonyang pupur. Adi kéto. Adi kéto. Kod mai mau pupur. Ada dia sing nawang apa? Tawang ci nyén melingin itu. Nyén? Sang Hyang Licin. Ija ada unduk Sang Hyang Licin ngoyong di bawah. Tuni tiang nyalukin gelungan ping kuda karena nyerot gelungan serot, serot. Kayang jani nu keles. Tawang sing isiang keles ya. Nak Mataram bapak. Mataram. Manusia tanpa rambut. Lagen bibi sing dadi kéto pawadan. Iya, ya, jogetan Mekelé. Apa nana tiang wel muné jegég bibi ah. Bi jegég apa kéngkén né? Jani jegég. Binyap? Bagus. Eh, bibi. Ya. Jatiné nak kija kajak né nyonya. Yé, busan nak tiang ngajak nyonya mai ke Senggol Klungkung, kemu ke Puputan, Balé Barong Palu, dini di Senggol meli serombotan di kangkung. Beli kangkung? Nak keliling ajak tiang makelé. Jani dija ingtai. Niki, niki. Meniku ingtai tiang. Lensan waktu bidan waktu nu cenik jeg lén. Lén. Lén itu kéngkén apa? Waktu nu cenik rasané melalung. Abah manjusang ditu. Ini buang sajan ka bagus ini. Jeg melalung satuannya. Jeg memolos, memolos. Terus terang nih, sing ada ngaé naskah sing beli, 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 beli. Kobang naé bedik naé orang-orang melalung sing dadi kéto. Abah ngelah panak itu tonan. Nyén ngelah? Abah. Intai abah ngelah panak. Abah. Nang terus rekang jani. Hah? Cunguhné abah juanga. Oh. Bener abah sing mecunguh. Mejuanga cunguhné. Sing jo kéto. Bokné abah juanga masih. Bok. Ya, sing Onden tekan itu. Onden tekan itu. Mai, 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 mai. Jadi pakam malah, Pak. Oh, yang nang tegarang mererot beli ngajak i pianaké i intai. Cocok. Nah, cocok. Nyak mirip, nyak mirip tuh. Eh, penonton, cocok. Sing udah cocok. Berarti lain lah. Bejo kéto, yén sing ada tiang, ada beli, sing ada intai. Ah, sing. Adi kéto? Dadi janak lén ngaé. Ah, kan buang. Kenapa bunga kéngkén adi buang ke kéné adi? Lé, lé, lé. Lu ngajak Soma marisin nu buang. Punyan waktu ngaturang pejati milu mabakti. Ah, milu. Milu, milu mabakti. Méméné, Abah. Tapi nyuh daksinané iya ngabuk. Cek wanen-wanen sajan sing dadi di muka umum ke kéto. Laang ragané bedik apa tua. Eh, latihan sing bisa munyi dini pentas aing buang nah. Nak dini pengalih kesempatan pesuangan di kéto-kéto. Ah. Yén sing dini dija ke pesuang kuwi. Ya, bibik ngorin. Yén mai pentas jolas jang buangé jumah. Buang bedik, buang bedik. Mai, mai jak bibi buang-buangan mai. Oh, ayo aja niki gampang. Ai, adi. Kéngkén carané, Klér? Kéngkén. Ya kan nak muani. Uling duri. Apa? Pang seket. Apa, mau? Kopi bubuk. Begitu. Jangin juuk lagi. Pang kéngkén. Bing. Eh, aluh ngubuh tiang, yén nyuang tiang aluh. Aluhné ija? Sing ja rugi nyuang tiang. Oh, dija? Liu untungné. Dija untungné? Eh, beling tiang sing, mén tiang sing, mesotek tiang sing, mekabé tiang sing. Ya aja. Apa gunané makurenan sing ngelah pianak? Yé, kangguang kawin suntik. Godél kan, Bu. Ini ngajang-ngajang saja nih cewek kafe apa nénénan itu. Eh, teh jak enta palingané, mau koné aksana nyonya intai. Nak kita ati, Mama. Nah, ya. Kéngkén, Abah. Yén sarajani. Liang keneh Abah nepukin intai ané jegég. Suba madan bajang. Uling. Hah? Uling. SD? SD. SMP? SMP. Orangnya SMA? Lu wis SMA. Jani kanti kuliah. Tamat. Tamat, masuk sekolah. Ulian nyén? Ulian. Abah. Oh, ulian Abah. Abah nanang nih. Oh, Abah nanang nih. Ai, ngagem ya nih nyén nih, nih nyén nih. Méméné, yo. Amah nih? Méméné. Amah pojok. Ah. Nih, banyolné dija, Pak? Ilang banyolné. Tumben mah jujuk di Cingakin depan. Okané, okané cingakin gitu sebeng. Pamekas, cening. Yén kéné ké sebeng panaké gitu malu. Ning, mirip ada rakus kuangan. Yan moné sayang, sayang mémé, sayang abah, kapining cening. Dadi jeg masebeng ke kéné, dadi jelék ja sebeng cening. Ulian ngipi. Ngipi apa di tawang abah ngipi cening? Hadiahné. Hah? Waktu tamat di perguruan tinggi, Hah? Cum laut. Hah? Cum laut. Ah, cum Cum laut. Laut. Yén dawajané, delodné di puri, Hah? Yéh, kum-kuman ada no. Oh, yéh, kum. Yén ditu tamat, cum laut. Laut. Kira-kira, apa kira-kira kuangan? Lucu tuh kira-kira. Nah, cang lucu ang dogén cang kéngkén. Babané kan apa S3 ragané sebenarnya. Masa? S3. Kalau S3. S3 itu kéngkén. Nah, S3. Apa dong? SD, suud. Suud. Muntung kan masuk di kepanaké takoné. Né jani, mémé matakon kapining cening. Terus terang nak ning mah. Tamat suba masekolah. Suba matitel. Yén alih té di jelegan, yén alih di umur nak suba pantes né cening lakar ngelah somah. Olih timpal-timpal cening makejang pada ngisiang dadua, telu. Telu ngelah panak pun. Telu ba ngelah panak, men jani. Ning nu men bajang kékéné. Yén alih uli pedabdab idup ceningé, suba madan meragatang tahapan idup ané kapertama, ané madan grehasta. Oh, brahmacari. Jani perlu ngelanjutang ané madan grehasta asram. Sing yén suba ada ditu tetep. Oh, ngelah gegelan, ha? Mun masuk iu pasti ketemu ajak anak muani-muani ganteng-ganteng, ajak anak muani sugih-sugih. Sing ada nang sah nang abedik, keneh nang abedik lakar ngalih tunangan. Mama, Abah, tiang nak sampun ngelah tunangan. Tuh, suba ngelah tunangan? Ih, yén kéto sedeng melaut pesan. Tuh. Amat sang dingin-dingin kalau jani bendo. Paingalan mémé ngagenang cucu. Sakéwala tiang mangkin sebet. Mama. Sebet itu? Ngelah tunangan sebet. Ulian apa cening sebet? Apa né ngawinang cening sebet? Nah, urin nah, tuturang, tuturang ajak. Tunangan tiangé nika déréng teka kayang jani, Beli, Abah. Aduh, yang kita gitu. Nu terbayang waktu ditu. Ngipi. Ngipi dong, mara orang ngipi busan. Inget kabéh tunangané gua sedih masuk sekolah. Sing nyalang, masih pas mara tamat tuh kan inget ngajak timpal-timpal. Men, né ngawinang sebet itu kéngkén? Abah, né orang mau beli. Sing kéngkén, apa-apa. Tiang sampun majanji. Beli Sampé adané nika tunangan. Ih, Beli Sampé? Nggih. Beli Sampé kan dia tiwas netek, lu keragan tunangan. Itu kamu tunangan. Mimi. Mimi. Apa kedar, apa kajang? Mimi nak suba nawang. Jani ben ngalih tunangan nak tiwas netek. Sing ngelah apa, Sampé, sing ngelah apa tiwas netek. Ujang nyuang nak lacur jaman jani, jaman now, meli bubur tadi sing kéné, tadi sing pes banget. Iya, cara bibi nak minimal dong. Ané minimal om-om yang berduit, yang beruang lah gitu. Beruang. Beruang apa? Mejanji lah né, ampun mejanji lah né. Mejanji itu kéngkén, janjin cening ajak ya I Sampé totonan kéngkén? Tiang sampun mejanji. Sampun ngemang waneng apang I Sampé ngelamar tiang mriki. Nah, kéngkén wanengané, kéngkén wanengané totonan? 6 4 7 3. Masih adasa. 12. Adasa. Dasa. Yén hitung-hitungan adasa, adasa, adasa. 30. 30. Men jani suba kudang dasa? Jani suba liwat. Pun lintang semayané. Betul sebet tangan ning. Apa buin ya I Sampé nak mula tiwas. Sedeng melaha ya sing teka mai ngelamar cening. Jak pilin, pilin. Né penontoné to, penontoné uli kangin, tekan kauh, pilin to, ada bagus-bagus dini. Oh, né sugih-sugih, peman masih biang ajak. Biar tua, yang penting sugih. Pokoknya nyonya ngalih kurenan né sugih. Nah, bibi saya setuju lah kurenan ngacor nyonya. Biasa ada nak teka né, né nak di piayutan asal. Ramé niki, sira jenengan rauh mriki. Banyak senang-senang nyonya. Siapa? Mama, hingkai. Yén teka né magoos uli kangin. Ngajak kodiusan teka sekané mai. Aku apa ngene ko nyonya? Magerendotan, magerendotan. Makejang matikulan. Adi cara dagang ubat teka mai adi. Hormat, Mama, Mama, cintaku sayang. Né babah, né babah. Tuh mama, né babah. Né ing taé, panak abah. Sing jani taé. Aing, né mama. Né mama. Né, né, mama ajak papa né. Papa ngelah papa. Sisi. Sisi. Sisi, sisi. Sisi, sisi. Yang ngalih nasi ya besik. Né ing taé. Heh. Nah, né ing taé. Ing taé. Kopiané. Ing taé bemang. Bang kéné. Né. Bang oleh-oleh. Oh, bang oleh-oleh. Oleh. Oh, né lén serbuk kopi, jahin jeruk nipis to kan. Jatene né, nyén né. Owé Macun. Macun. Macun saudagar paling kaya di Nusantara. Takonin mah uli dija ya? Uling dija né? Uli jumah. Adan guminé sapi lagi ngelamar. Itai. Masih tetangga. Sing ngelah umah, sing ngelah adan né. Ler. Orain ya. Uling dija tekané. Né paling beler né sing apal-apal né. Nah, nah, orain. Jani. Nyén dadané adané pesing tandrum, Mama. Puniki saudagar kaya yang bernama Tuan Subandar Macun. Subandar Macun. Ngapa racun? Teka mai kal ngudiang kal nglamar mémé. Ah, di masih mémé. Ah, nyonya genit, nana, oh, Mama. Sing dadi Mama kéto. Né, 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 di samping, di samping. Ah. Kalau bisa saya wakili. Iya, iya. Bapak yang terhormat. Iya. Tujuan Macun ke sini mohon dukungan nyoblos. Yé. Jangan. Belum itu, belum. Sing dadi ngalih dukungan nyoblos. Sing dadi nyoblos ini. Antem. Saudara Macun bagus. Sing dadi ngalih dukungan nyoblos-nyoblos, sedikit nak nyoblos. Dengan caklang. Nah, selet, selepan. Belikan meh, banget di jalan. Mama, Macun ngaba mas kawin. Cék malih, Mah. Aja. Stop, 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 stop. Sorry, Mama. Sorry, Mama. Nasi hilang nih. Sorry, Mama. Sorry. Wéh, nyodak sinoné ngeluntung. Bener saya. Bener candunya. Jangan. Macun. Macam-macam. Mana nggak usah bilang. Stop. Stop, stop, stop. Stop, stop. Kabar sudah dimuel aja asisten. Ya, ya. Asisten sing dadi, sing dadi ngelawan. Ulang, ulang, ulang. Wéh. Subandar Macun. Sing dadi kéto ngajak calon matua. Masa bani-bani ngemak kéto? Sang Prabu to, Sang Prabu to. Sang Prabu ini apa? Hari ini Macun sudah bawakan oleh-oleh untuk Bapak. Ngaba oleh-oleh lakar ngudiang? Mama. Lakar ngudiang ngaba oleh-oleh? Kelamar. Stop, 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 stop. Stop. Jadi dia apa? Apa? Aing Adi. Aja nih namanya Macun. Porno, porno. Ben mani di Bangli gabag gue lah. Aing ada kabag lumas ngelaku nih. Sing dadi Pak Asisten. Yang sebenarnya cerita kabag lumas lawan asisten, oh. Aing. Nih, Bang. Seizin, seizin Bapak PJS Bupati, Pak Sekda ampura. Siap, siap, siap. Subandar Macun bagus macetak. Tekan ceningé mai, lakar nglamar Intai. Iya, Mama. Oh, kéto. Suba seken kenehé mula? Oh, kenceng. Kenceng. Seken apa kenceng? Seken. Seken, seken, saja-saja. Saja. Kenceng. Kenceng. Ngidayang, ngidayang. Di mana dia misi kéné kenceng, stop dah, né. Kenceng gitu kan. Ini, ini. Kenceng, Mah. Ini, Ben. Alah, sing kenceng. Oh, né aba-aban cening to nyang kadén mama dagang ubat dong. Makerjang kesugihané to. Ada nih spesial untuk Mama. Oh, ada nih spesial untuk Mama. Apa tuh? BH karet, Mah. Hah? BH karet. BH karet. Ai, ai, sloné mamunyi BH karet, Mah. Ini mah BH. Masa Mama bang BH karet? Ané luungan aé bang bedik, masa bang, Mama bang BH karet? Bibi, bibi, Man, bibi. Ah, bibi masih luung, Man. Apa, Man? Bibi. Ah. Lanu masepon. Apa gadenan jitnya bedik? Apa gadenan jit Mama, bibi bedik? Nah, nah. Tadi apa lihat lat gitu dia? Ada di bidang sales itu saya. Tak boleh deh. Acun, Acun, abah anak jaman akan alih mantu, Acun. Saya mohon, saya mewakili tuan saya kedatangannya untuk melamar Nyonya Intai. Nyonya. Apakah diterima? Pamekas cening Ayu Déwa, mai naké pokin. Bakang, bakang mai cening Intai Déwa. Cening suba ningeh busan. Lanjut. Kén, kén. Nah, jok, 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 jok. Sing dadi nyemajit nyana pesuntet nyana. Takutin nyana né lén-lén minum nyoblos. Oh. Takutin malu. Kéngkén. Nak sugih, sing kuangan buk, apa tagih cening pasti ada. Oh, tinggal masila tidih kéné, jeg ada. Pikiran ing Nyén adané tunangané pidan? Intai. Sampik Intai. Da pikiran Sampik. Sampik ajak Intai cocok, tapi sing jani. Kumisné cocok toh, tingalin. Ah, uling kulit suba nyadung jegég bagus. Cun, Majuju, coba goyang dulu, Dik. Mampus sing. Coba. Iya. Iya, Cun. Sing nawang uluk-ulukan, eh. Ah, perintah calon madu. Madu, ya. Calon madu, ya. Yén nyakina jak Intai, Intai langsung spesial. Bapakné Intai langsung ngajak ke salon rebonding doang. Eh, tawang, Dokter. Eh, duni borin, tonéné mai, ingetang ama wig, bu kétoang sing yang nak wig, engsap koné. Di kéné-kénéné suba mamang, mama eleng lah somah sing labo. Ulian nganggon wig be nak sirahné wug déné. Di muka umum orang sing labo, itunya rasa-rasa elus-elus boké. Nyén elus? Elus-elus boké. Ini gitu. Lah, artiné ama. Satuané nglamar, terima, terima, terima. Kabaku masih dengan syarat. Nah. Né cening naé ngeros ngajakin. Terima apa sing nyonya lamar? Jajain, jajain, nih, jajain, jajain. Udah kita udah ini anak. Né asistenné gegean né. Mani di kantor kecak kok kéné macun. Né buang saja né, né kondén ada di mantu kok buang saja. Coba, yén saya. Adi Intai. Wahai, khusus untuk Adi, Oe Macun sudah bawakan yang spesial untuk Adi. Ya. Tahu? Napi nika? CD Sutra Maredes. Iya. CD Sutra cening abango ning Intai. Kéngkén cening. Ini ratu buangnya. Engké nyonya, iya terima apa sing, mumpung ya sugih palingan nyuangi sampai. Intai kéngkén terima apa sing, yén mémé jak terima mémé ya. Yén bibi nerima ya nyonya kéngkén. Apa bin bapa anak Tut Wuri Andayani. Kéngkén panaké kéto. Tut. Oh, tadi paman kan dia ngomong terus ya. Tut Wuri Andayani. Kenapa? Kéngkén. Nggih, Baba, Mama. Ya. Ya, aduh. Kéngkén ki. Tiang. Wah, terima kasih, Pak. Napi? Tiang nerima. Iya. Acun. Kemun, ai poken dok, Mama. Mai pakang ibarat, Cun. Nah, ini. Suksma. Dan malu makelod, Cun. Abah orto. CD Sutra Merindis Sriwing-Sriwing tuh. Abah apa adi ané? Abah pampers karena kering anyuh-anyuhan tuh. Aduh, pampers sing lain ngejah nih. Lalu nih, dia satu masalah kantor nih sebenarnya ini. Cik itu, Bu. Bawa cik itu. Mungkin sapuniki. Santukan sampun keterima, bin pidan lakar mriki nyuang Intai pangelah. Yén dadi jani ja kiwan ja keras kéto. Ayo, ayo, ayo. Mama ya, Pak. Mama. Bakar. Jauh, jauh, jauh. Tadi ja mamané nogan nggak ken galak ken mamané adi. Bin mani tiang kar mriki, Mama. Bin mani jam kuda? Udah, Kler? Bin mani nak besuut kéné né. Schedule, schedule. Nah, umpamané deh, umpamané. Wah, tadi, tadi. Dia nak bin mani, nah, sing bin mani bin puan tiang teka mai. Kéto munyi. Lo, di tu. Rapat 2 jam. Cawe lagi. Jadi kan saya duran mani saya sedap. Nah, sate kambing. Sip. Sing ada honor nih. Nah, Kang Wan. Acun. Apa, Bah? Panak Abah suba setuju. Nah, Acun masih setuju. Ada syaratnya. Syarat? Iya, syarat. Pertama, Acun nganten ajak Intai. Nah, terus? Yang ada makurenan. Terus? Yang kedua, terus? Nganten Acun ajak keluarga Abah. Iya, iya. Iya, sing tadi gitu. Pokoknya sapuniki, nénten bin mani, bin puan, bos tiangé kan mriki. Iya. Kuli-kuli. Nah, boleh, boleh nih, dah. Aku kalau jangan di Ya, ya. Jadi barang-barangnya, barang-barangnya kan, ya, barang-barangnya. Antar, antar, Mas. Dijajang, Mas. Di Balé Dangin, ya, di Balé Dangin apa Balé Dauh, yang penting di balé nih. Cang di Balé Dangin. Apa, apa, apa? Main, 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 main. Di pelongan, di pelongan. Buka lemarinya, Mas. Iya. Ini urusan tuh, Cang. Ini cak kedua kontra sebenarnya di luar skenario yang kedua. Cai mau rencana ganti ya. Kayang né ganti. Tuh kéngkén ja kenehné ditu, Cang, bung. Kéweh ngurusan latihan bapak-bapak, waktuné pada lén. Jani kéné, Isa, Intai maseselan. Maseselan. I Macun. Karena? Karena nak ngelah cinta sejati sampai. Sampai. Nah, jadi sampai teka mai. Sampai. Suba telat waktu ni. Pemirsa, di saat Ingtai sedang berdua di taman, datanglah Sampik untuk menuntut janji kepada Ingtai. Kan kena makelé kal nyuang I Subandar Macun. Bibi, sujatiné tiang anu sebet. Sakéwala yén ngantiang Beli Sampik terus ya sing kaya sing teka-teka. Sampik. Wah, suba aja. Ini waktu nih. Suba 30 hari nih. Betul. Sampik, betul. Ah, asananga tawang tapi. Nyén to, Bibi, asananga tawang tiang. Oh, tawang makelé. Iya, iya, iya. Taén tepuk asananga to. Taén tepuk. Asananga tawang sih. Taén, taén tepukin makelé taén iki anak niki. Sampik naon sih? Ingat ya, tapi ingat. Asananga to. To ring Pekandelan asananga sih. To uli Bangli nak buduh. Wéh. Asal kok rayuné kéné makelé. Iya. Salam nungkro dari Joni Agung. Rayu, rayu. Inget ilu tugasé pidan. Mabalih bulan, ajak beli di pesisir sana. Karang iraga pedaduan. Lo inget ilu di bongkol padangé. Lo dadi janger, beli jitu dadi kecap. Beli sing bedaya, di jani ilu gelah ada. Nyabung beli tekung alun, uli pidan. Suba maangkat, lunas carya ngalahin beli. Di jani ilu asem, nanging misané. Di jani ilu manis. Waling ngewana sini. Ija omah ibi saja. Alih jumahné sing ada. Esek-esek balas-balas, jelema sing angkat-angkat, curiga makin membara. Tiang luas ibi saja. Yeah. Tiang luas ngalih putra. Tiang memang ngajak beli, jeneng beli cara memeti, luang tiang ngalih pangganti. Celepang, celepang, ya, begitu. Pesuang, pesuang, apa jang? Apa celepang? Celepang, celepang, ya, begitu. Pesuang, pesuang, apa jang? Celepang, pesuang, pesuang, celepang, apa jang? Celepang, pesuang. Celepang, pesuang, pesuang, celepang, apa jang? Celepang, pesuang. Iraga menyama cara gula tipat, pang sing saut melahang celepang. Iraga menyama cara gula tipat, pang sing saut melahang celepang. Iraga menyama cara gula tipat, pang sing saut melahang celepang. Yo, celepang. No inget. No inget. Makelé no inget ajak to, Ro. Mun inget, jagjakin laki kemu. Jagjakin, jagjakin makelé. Bas kalem dah. Coba tlektaang lu uli muncuk batis né kanti iket muncuk bok né banyak ngomong nih Sampik. Beli Sampik nggih. Nggih. Iya. Tadi Nak ujang beli Sampik. Ekspresinya beli Sampik. Beli Sampik. Ini nih, beli Sampik nih. Ini langsung jaga. Oh. Ing. Yé, kesempatan. Cang nak ngorin. Ini kuang galak nih. Beli Sampik niki. Nggih, Adi. Adi, mara beli teka nak ngujang lagi beli? Beli kan nepati janji akan teka mai ngalih Adi ajak beli nganten. Cara murid SD ni ngapalan naskah. Coba ci, cang aja di SD gitu, Bang. Beli sampai, beli kan mai. Ini ni nunu lele. Lele ni nunu ni ya ini. Cek ini, Adi, Adi ingtae, beli teka mai lakar nuntut janji. Kadén aji suba majanji. Wah, ada nancang tadi sampai ni. Eh, jalan, Bang. Lanjut, lanjut. Adi majanji, nadak majanji. Adi, Adi ingtae. Ngomong. Ngomong. Apa benar janji beli waktu né? Enem papat. Enem papat. Dasa. Dasa. Pitu telu. Dasa. Dasa. Kutus dua. Dua. Dasa. Dasa. Telung dasa. Telung dasa. Pas hari ini pas. Bah, anu, ning, coba ngomong ulang atau makele. Ai, lengah ni sampik ya. Beli. Sing ja to maksud tiangé, beli. Oh, kéngkén ni. Nenem papat, pitu telu, kutus dadua. Kalkulator jemak ja 30 to. Sing, 10 dina. Oh. Ini maksudang tiang. Ya, 10 dina maksud ni makele ingtae uling mara sun masuk to. To ngujang gabungang dasa-dasa ni ping telu. Maksudné to dasa-dasa ping telu kéngkén? Ping telu tiang negasin kén. Oh, nak nyekenang, nak ping telu. Ping telu. To ngujang jumlahang adi tenang dasa si 30 tadiné belum lengah kéngkén aman. Kena cangkit ni, kena cangkit ni. Kena cangkit. Oh, kéngkén jani. Men kéngkén. Matur, matur jani orang ini ya. Beli, tiang nak suba lamara kén Subandar Macun. Duh. Eh, ulang, ulang, ulang. Coba, coba. Harus gini nih ekspresi. Coba ngomong, beli. Tiang ulung Subandar Macun. Tiang nak suba lamara kén Subandar Macun, beli. Oh, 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 oh. Kalau itu buang. Nih, lamara kén Subandar Macun. Napi niki, makele? Makele ingtae nak lamara kén Subandar Macun yang sugih, atau secara sampik sing ngelah apa, cawat bolong besik, mejait nang 11. Sedih, sedih. Tunangan makele sampun madué calon suami. Jani ulian lamar teka mai, ulian to sesengake nenem papat, telu pitu, kutus dadua. Adi jumlah. Nah, ada hasil. Nah, 10 hari ping telu katanya kena. Burin pidan ja mai. Pocol man cum laude. Jani kéngkén jani. Nah, ulang-ulang jo né. Jani kéné beli, sing ada gunané beli dini. Kema beli kembali mulih beli ni. Tiang nak lakar nganten ngajak Subandar Macun. Mulih, mulih. Hatinya ini tertutup. Sing ida menolak to Subandar Macun. Sing ditawar. Beli, mulih suba kema. Mulih, beli, mulih. Jadi beli cinta. Cinta beli tinggal. Eh, abangnya kamu bebek mulih. Eh, lala lele nak muani nenenan. Sing dingeh munyi ni ingtae busan. Yén nak pengelah calon kurang aja ni Subandar Macun ané sugih to nan. Sing cadah ni sampai sing lah apa jumah ni. Tong ujang yang alih ingtae menjadi mulih. Oh, walah kariya. Cara raga. Tong ujang bé dini tempelang ibuné mulih, mulih ke nusa, mulih melangi ke nusa. Eh, Nyai, bes liunan munyi, Nyai. Mén sing, lah panak sing. Pakai kalian bangun jubah. Ini ada parekan jeg pragat munyi. Ber, ber. Andes pasang cang. Dia kéné angen, kéné. Agat pipiné muani yang udah beling bono. Cakap mulih. Mulih. Woi, mulih, mulih. Asliné mesti. Eh, kayang nyerah beli sama nanti mulih, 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 mulih. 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 Adi guru teka ni. Melu, melu, melu. Sebenarnya Tuan Guru nak acara apa nih? Nak besuut besu. Saya nanti besu. Adi pesu terus. Eh, sekolah guruné di Acu, nih di Wacu. Joh nih. Joh. Adi joh, ilang-ilang ini di belakang. Nah, sampai sedang sedih. Mulih, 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 mulih. Oh, sampai mulih. Oh, sedih. Ulin lo, ulin we mulih. Mulih, mulih. Mana? Apa? Nah, minyak mekan mana? Ngaduk-aduk satu kan? Mendo kan? Tadi kéné, sing ada gunanya sampai ngoyong dini. Apa ngoyong dini nginep apa ngelah calon kurenan? Jadi mulih. Tidak satu bintang di langit. Sangkala bas liu kéweh metek. Jani kéné, jak mulih beli ngantuang mulih. Lénan ngalih, muni bagus jenengé. Alih, alih, alih. Di Nusa itu man, di Nusa alih. Nah, di ragan sing ngomong-ngomong, sampai. Satuané begitu juga kan? Dikisahkan Ibu Sampik dan Baba Sampik sedang bercengkrama di kota Pocio. Cing, cing, jukut plecing. Apa sakit bangkiang sing lah bangkiang? Di kéné-kéné bo dadi nak tua to. Kadén aluh dadi nak luh. Bo ja raga dadi nak luh berkuasa adané. Mawak purusa, mawak muani. Kalau sing besik itungan. Kondén iraga ngaé dagangan. Kondén ngurus panak. Kondén paman ke sablon, ke salon. Harus wanita itu harus tampil cantik, cantik luar dan dalam. Yén sing kéto bagaikan sayur sing misi uyah. Nyap rasané. Timpalé begitu sing nyak merawat diri, aduh, tiang ngelah timpal bareng-bareng pecuru nganten nih, mapisaga aja. Uling bareng nganten sing bang benah kén kurené. Sepan ngaé kopi, gelas terbang. Oh. Sepan ngemang nasi, piring terbang. Kéné pelih kéto bola uling jagur uling tenang. Dugas bibi betepuk Déwa Ratu. Uli limang tiban makurenan sing ten bang benah né luh, mara dibi nyak takluk né muani. Apa makada kéto? Coba pikir tuh. Pas pedih basangné muani tidak terkontrol lah dia. Terjadilah kekerasan dalam rumah tangga. Kapluk ketiamatan. Ngeling né muani, aduh, Luh. Mara beli nawang, Luh. Maafkan beli, Luh. Ternyata Luh adalah wanita keturunan berdarah biru, gitu. Mara kapluk matané pelung. Mara tawanga kurené keturunan berdarah biru, ulian matané pelung. Lengah céléng tuh. Mara pelung matan kurené kadéna keturunan berdarah biru. Maka dari itu, perempuan itu harus disayangi, dipenaki, dibahagiakan. Yén sing ada nak luh, apa ada di paon? Oh, kadén aluh kadén. Coba pikir nih, Bo. Tiang lah kurenan besik Déwa Ratu. Saling kebeliang pupur, cawet sing taén beliang. Coba pikir tuh. Paetné makilit. Yén dadi tebanan entutné kaput adep. Susuk meli gula ke warung, susuk ben 12 rupiah. Susuké mana, Mah? Béh, hitung-hitungané. Yén kurenané jumah kanti lala lélé nagih pipis, yén tip waitress satak 100.000 sing ngitung apa? Nah, ben sada waktunya kapan untuk perempuan? Semengang burung, tengai siap. Sanja bin batu akik, coba pikir. Aget sing burung ya pelunasné. Ayo. Bergejong ini teko, Bang. Apa to orang? Apa orang? Apa dingeh? Goban beli kéngkén cara lélé pentil puluhan beli kéngkén. Sing dadi malah-malah. Malah-malah. Apa krana tiang pedih? Ulian beli sing bisa nyayangin kurenan nawang. Cek cang usah-usah dah. Yén lu malah, cara dongkang. Eh, toké setruk ibu eh. Dongkang. Kéné jegég dongkangé mé makejang nang ngejuk dongkang. Dongkang bengil. Dongkang bengil. Eh, toké kurap ibu eh. Dinggahang adi, adi ayu. Dia malah-malah gitu. Adi ayu gitu. Nggih, aduh Pak Gung, sampah gén urusang. Tuh betungkul ngurusang sampah, ngurusang yéh di pekané. Kurenan sing den kat urus ta sang. Lulu gén kedasen cang da bersih nga. Méméné dingehang sampah perlu lus. Apang kota bersih. Apa buin jani sampah plastik berbahaya. Berbahaya. Oh, sampah perlu urus. Sekonén beli ngurus sampah di marga, sampah jumah malu urus. Bebersih rumah tangga, mara di betelajakan, betelajakan mara désa, bedésa mara kota, mara ke se-Indonesia. Pasti. Apa pasti? Tau gén urus beli tungkul beli minum tuak aja begunal-begunal di jalan. Cang sing ramang beli apa? Cang nah usut kapa-kapan. Dingehang. Siap gén gecal beli, cang sing ten gecal beli. Ini usut jani. Apa usut kéné sing merasa apa? Penonton. Pang kain. Sing merasa apa kau ni penonton? Pang kain cang usut kén kadi sampah né. Adi, dia malah-malah gitu. Ingetang ipidan bukan adi layu kén beli. Unggas lagu SMA tuh. Tuh, bo. Gendingin, gendingin. Wow. Kan malu cang nu bermemorian. Nah, malu selfie, malu. Ingat lah waktu ini SMA keluar jalur nih. So pasti. Ini kan bareng-bareng aja. Bu jero, rabiné bu jero. Enak bo banget. Yang beman ngelapor kan Bu Jero. Bu Jero yén saget, neng, nggih lalu, nggih lalu. Yén Bu Jero yén saget sungkan tiang gén telepon bo gaét puang. Bu Jero, dingehang niki di Bu Jero. Oh, sampean niki, Mas, wani niki. Ah, di arep sampean wani, ring belakang ono. Ah, sampean niki sampean penjol ya. Loh, kok iso Jawa ya? Karena madon jangan Jawa. Wow. Aja ya tuh. Ingat nih dugas iraga SMA tuh. Ingat pesan. Kan beli bakso kan Oh. di kantin tuh. Iya. Satu mangkok berdua. So pasti. Ingat sih. Ingat banget. Waktu nar pentol tuh. Iya. Kan ulung pentol bakso. Iya. Ingat sih. Jangan pentolnya. Kan beli mekeraja cicene kan. Sekan ja kenane bermemorial. Lo ayu, lo ayu, jangan marah kepada abang ganteng. Lo ayu, lo ayu, jangan marah kepada akang ganteng. Masa Amoni ganteng malah-malah ajak kurenan? Hah? Ganteng? Oh, ganteng. Ganteng, garang tenges. Ingat ipidan. Tuh gending beli ngerayu tiang. Ingat ipidan ukan di Bandung kuliah bareng. Congnya kuliah ke Bandung sebet. Ukan di Bandung tuh. Penonton, lagu Bandung. Baik. Nih kan sewaan penonton nih. Oh. Amun ini kelas sewaan penonton. Tuh penonton masih. Mau berdiri duit lima ini tuh penonton. Neng gelis pujaan akang. Neng gelis akang hoyong tepang. Upami teu aya pamengan. Bandung tuh, Beli. Tugas. Iyalah, inget ipidan dugas di Kenang-kenangan di Bandung tuh. So pasti. Yén munyin beli luar biasa. Men kéngkén? Luung pesan. Oh. Sakéwala da ke Bandung. Men dija? Ada nang kemu lah. Dija tuh, dija? Ke Madura. Dija tuh? Sumenep, Ibu. Oke, penonton. Ini ya penontonnya ya. Kéné lah corona jeg menghina doén. Aja ya tuh ajak latihan pules kayak gini mah. Sekarang nggak bayu naik. Yén kéné ngelah corona nadénan nih uling Bandung juang jeg cerayang nih. Nih marah ya provokator nih boyo-boyo apa mai? Cerayang kok, Haji. Jeg kéné, jeg apa-apa menghina. Jeg apa-apa menghina, sing taén orang luung. Beli. Men babah jani sing, bes sing ada respek yén kéné. Wih, respek. Respek. Sombong beli ya. Kéngkén dong. Lawan, lawan, lawan. Jeg sing ada pilihan lain ya apa bedé-bedé malah, malah tekan jumah malah. Malah. Men jani tuah besik pengidih, Abah. Kéngkén. Cerai! Cerai! Pergi! Undak batu, pergi! Eh, undak batu, pergi! Pergi! Kota di Sumatera Barat, parigi! Sing masuk akal, ala sing beli nagih cerai, kéngkén tuh. Cerai. Anak muani punya harga diri. Malah teka jumah malah-malah. Malah teka jumah malah-malah. Ayo tersinggung. Oh, jani uliang beli tiang. Pergi. Cerai. Mulih. Cerai. Mulih. Ingat-ingat nih ban beli nah. Men kéngkén. Cang orang beli malah-malah. Oh. Cang nih malah-malah apa beli nih brengsek. Eh, mai hati oh. Eh, ingat-ingat nih ban beli nah. Apa pengen ingetang? Beli sing taén nyayang nak lo tidak pernah punya waktu dengan istri. Yén ngolah. Cang. Sekan. Sekan. Amuné baik nih. Baik ulian apa? Kéné nah. Oh. Yén mula saja beli dot cerai ngajak cang. Oh. Pidan beli nyuang cang, cang perawan ting-ting cang. Jani yén beli dot ulian cang, ayo ulian perawan cang. Apa perawan ting-ting? Penonton. Halo, halo. Cang ngalén rerama, ngutang mémé, ngutang bapa, ngutang Betara Hyang Guru, kloset cangé nabo cang mai. Ya. Hei, penonton. Tagih tuh. Perawané tagih, pidan kujang naé di sini perawan. Nih. Engké nih. Apa tuh? Luyang kocak, kocak. Apa luyang kocak? Luyang perjaka beliné. Luyang perjaka ini. Oh, dini perjakané, oh. Oh. Oh, wé dini perjakané. Oh, cang jani orén beli nguliang entut beli ya. Nguliang kocak. Oh. Sombong beli nah. Men kéngkén. Cang sing taén kanti ngocak entut. Tadi gitu. Cang cara ngaé kopi. Kéngkén. Yén pidan cang anu sénoké ngadoang. Sing taén cang ngadoang aji sénok. Cangkir ning ngadoang. Emang lu. Penonton. Woi. Gaya Madura. Go ngaji. Oh, go ngaji deh. Suliang. Suliang, Suliang. Suliang. Maaf, Bos. Sampai kocak terus nih, pidan pepes nyujukan. Penonton. Woi. Rahasia. Sing taén ngugu munyi nak luh. Rasang berat nak luh bareng nah. Patuh berat. Depan beli gén hitung ada kocak entut beli gén ramang. Patuh berat. Sangkal kocak entut sangkal. Kemudian mesti ngangkung-ngangkung gitu. Padahal dogler ada sing ngentek go ngaji gak kéné rasanya. Ternyata pemadang jelema jaruh. Ternyata. Ternyata. Cang mara nawang bikas beli. Ingat-ingat nih ban beli nah. Sangkal beli bani nganten ngajak cang ulian kéngkén. Yén sing cang nuduk kecelek beli, beli jelema sing laku. Beli jelema playboy. Maksudnya? Ingat-ingat nih ban beli, beli kadang nyén tana dini sik cang. Nak nyén tana orang ngulah. Adi cang tudung beli unen ke mekan. Hah? Aduh, ternyata. Sebenarnya beli harus minggat dari rumah nih, baru pantas. Adi, Adi, beli ngidih pelih, Adi. Anu. Oh, mula kéto cicing kepelak di bucu kéto. Terus angin tangisan, Adi. Lanjut selfie yang ini, Adi. Selfie. Debes, debes, Pak. Bu jero mau balik. Bu jero bu maan kebebasan. Oke, langsung, langsung. Silakan berapresiasi. Benang merah, benang merah. Sing dadi malah kéto. Apin kéngkén ni nak nu kurenan. Sampunang kénten. Yén iraga makurenan tan bina cara I Cédok ngajak I Gomang. Setata lakar makrumpungan, setata lakar mapalu. Sakéwala yén dadi benda keras-keras. Mapan suba ada pertisentana cara i cening Sampik. Saja kéto. Tuh né patut lakar kertiasa. Lan jani dabdabang Sampik suba duang minggu Abah sing taén nepukin. Jani ngoyong di kamar, I Sampik tong nawang natah. Pragat di kamar mangeling, ngudiang ia méméné. Men kéngkén unduk néné. Abah. Seorang ibu lebih dekat hatinya dengan putranya. Saja kéto. Kadé rasa ngetél tiang nanyén ia medaar ngaénang bubung. Sing nyak medaar. Mémé, duang minggu sing medaar Sampik. Nak ya puasa. Apa puasa? Duang minggu. Okan makelé ten uning, okan makelé bengasén itu. Bé, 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 bé. Dini miekan, dini okané ngasén. Saja kéto. Lan telokin. Kaukin mana aja, kaukin. Nih, Sampik. Kaukin. Mimih. Adi ia magandong di. Mimih. Cening Sampik. Cening Sampik. Adi méméné. Men ulian apa ia kéné? Oyong malu beli dia. Oh. Balsem, balsem malih. Oké, Mé. Ya, méméné bas mesra, gelut-gelutané né. Kemudian men cening di kamar, dogén ngoyong. Apa kedehang cening? Sarjana suba. S1 suba, lakar ngagén jani bapa lakar nguliang S2. Kéné, Mé. S2. Padahal S4. Tiang nak demen saja ingkai. Oh, dong ulian nak. Ini suba ngelah gebetan nih. Penonton. Ulian nak luh ngunci kamar, penonton. Penontonné ditu, ké. Cening, cening Sampik ingetang, da nyén ulian nak luh, cening kanti frustasi. Ingetang bapa, pelajaran bapa, pengalaman bapa. Pidan dugasé beli truna. Iya. Kéngkén. Uli kangin dagang kopi kanti kayang kauh, makejang suba rasaang bapa. Eh, nah, suntiang. Ternyata né, ternyata mara bakatang cara rasanya. Kodong kéné. Playboy dong. Bikas si boy. Ada lagi. Uli di Padang baé dagang kopi teka di Klungkung makejang bakat cicipin iba, ha, sing betek-betek polon iba, ha. Sing betek-betek polon iba kok ngaji. Isi kok. Penonton. Dasar mula jelema playboy. Apang tusing bas joh ya nguelin Abah. Nyicipin dagang kopi artiné kopi susu né jantung né kecicipin. Ada cemburu né, nah. Nén malu emosi. Sing ya dagangné kéto. Sing kopiné. Nah, bin pemiakan. Bangka panaknya. Ngerti, Cang. Pidan dugasé truna cang gén bang ngrasang. Oh, gitu. Sangkal cang bani nyuang ia ulian cang cager. Oh, gitu. Selat témok cang oyong beling bener bang. Nah. Amat lantang barang. Témok apa? Ning, yén saja cening tresna tekén ingkai, men kéngkén, jani lakar mémé kemu mamadik idih kéngkén ni. Orang. Ingkai nak berjuangkan segala macam. Tapi puniki unduké, puniki unduké, tiang kéngkén. Kemu ngiringan. Niki ké Sampik niki. Keni cangkit niki. Nak janjiné nenem papat telu pitu kutus dadua. Man? Nak maksudné ingkai 10 hari ping telu ya nyekena. Niki 30 hari. Aduh. Tapi kéné lagi. Mangkin ingkai sampun ngelah tetagon, sampun ngelah calon kurenan madan Subandar Macun. Jani panak cangé. Kéngkén mangkin kar bujang mangkin. Kéné naké, cening, desan ba ingetang ya, lupakan saja. Bapa pidan ngelah timpal di dura negara, Rod Stewart adané. Wéh. Rod Stewart. Jelema, jelema. Jelema. Oh, Rod Stewart tuh jelema. Rod Stewart ngenasihatin jak bapa, pang bapa sing frustrasi yén ritatkala putus cinta. Man? Ada nasané luung pisan. Kéngkén carané. I don't wanna talk about it. Have you broke my heart? Munyin gaman tuh. If I stay just a little bit longer. Ini misi latihan. If I stay, won't you listen? Bu Jero, rabiné ke Banglo niki, Jero. Oh, boleh membahas. Kéto nyén cening. Desan bé ningetang to. Ning, sing abesik bintangé di langité. Iya. Sing dadua telu anak luh di guminé. Magobo té amun cening, magencet, magantung kanti sempanan. Adasa maan dini. Da cening sebet ulian anak luh abesik, kebrasang bayuné. Bangkit. Sing ngidang, ya. Hah? Adi kéto. Puniki makelé. Pokokné bangkit. Bangkit, yén sing bangkit, bangkang. Lér, bangkit, bangkit. Puniki makelé titiang sampun maan wau ngomong, masatua ragané ten ada bin ané nak luh lénan. Sesuai skenario nih. Tuah ing taé dogén cinta mati. Yén yadiastun baru nak luh cara dedari, jek di muka nak beten ten tertarik. Oke. Oh. Nih. Mémé. Yén beten nyak nganten jeg di depannya lagi mati gitu. Yén adi dé mémé ilah-ilahang. Kéto, ulah-ulahang. Ulah-ulahang jadi. Ilah-ilahang nih. Men jani kéngkén manabat mémé mani. Nah, usaha jani mé. Ten ngidang. Biar tiang surat ajak Intai. Oh, kal ngirim surat. Cening lakar ngirim surat ajak Intai. Sampai masuk tega-tega. Dokter, apa? Nyemakang kertas ajak pulpen. Ada kepala dinas tega-tega hari gini nu nganggon surat. Mana apa nih lu nganggon? WA kan nganggon. Apa mana? Yé, saja. Wéh. Oh. Ning, kadén bebeliang mémé klepon ji 12 juta. Klepon. Ané colék-colék to. Iya. Klepon. Bén klepon. Apa napi to? iPhone. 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 Ya WA gén, kadén bangun gén beli HP mahal-mahal. Yang WA. Tulis WA. Men cening ngomong jani pang, iya, pang tulisé jak dokter. Nu lemet kéné panak. Nah, satuané nyangkon bawa reno jak iya. Eh, melani. Adi Intai. Adi Intai. Beli sampai gelem sanget yén dadi beli ngidih kembali ja tekén beli sumasat adi ngubadin. Ada. Beli turut besar tuh. Ngubadin gelem be. Enggalan jempol jariné amun inan batis itu. Sing jempol tuh. Elak gelem beliné. Cakan jaé. Ya, liwat. Ngejong-ngejong liwat. Sen, sen, sen. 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 Oh ya, nangkep nih. Dah sen, ijin ben sen. Apa? Sebeten lépéh awak. Lépéh. Oh, ada, ada, ada. Lépéh awak. Cacak kanco, kata. Beba berau kalau na. Mama. Mama, sen, sampai. Menap lu kok ngaji sing saya menap. Siang, malu, siang. Nah, beli. Sen. Sen. Oh, antiang balasan. Antiang balasané. Langsung. Suba man balasan. Déréng. Déréng. Sing ada ginjal. Ginjal. Ada ginjal, ada. Sinyal. Pang tawang kéngkén jenengé sam. Intai. Oh. Pantes. Ada, ada, ada. Kéngkén kita, Gler. Gler, Gler. Kéngkén, Gler. Gler. Ada, ada, ada. Gler, kéngkén kita. Kenapa tuh? Getarné bas keras. Oh, nya, ditu janji apa sing getarné bas keras. Apa tuh? Ci bas ruwet. Sing, apa karena kita getaranné? Oke. Apa ini itu di samping pemancar, Jang? Oh, nya. Daripada dini, Jang. Man? Sing man sinyal. Ada itu. Apit gunungnya, nah. Nah, bacang deh, nah, bacang. Balas, balas, balas. Oh, balas. Oke, balas. Dingehang nih, dingehang nih. Balasannya. Beli sumpek. Ah, eh, sampai. Sumpek. Kaca aku. Beli sampai. Beli sampai. Ampura pisan. Tiang ten nyidang ngisinin keneh beliné. Aduh. Tuh, bahaya nih, no. Men kéngkén maksudné nih. Tiang suba ngelah calon kurenan ané madan Subandar Macan. Eh, maksud. Duh, yén beli gelem mati jokoné beli. Aduh. Sakéwala. Sakéwala yén mati beli. Lanjutang, Gler. Besenang ajak mémé bapan beliné. Kéngkén to. Kuburan beliné cét nyeng warna biru. Aduh. Pang aluh tiang ingetang. Dari tiang Intai. Muah, muah, muah. Jenek. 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 Tulung. Tulung, tulung. Tulung, tulung, tulung. Tulung, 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 tulung. Panjangé mati. Sampai bangun nih. Tulung. Bangun nih. Tegang, gedung ini. Sampai mémé kalen nih. Kal balas, balas WA-né. Eh, kamu intai. Ini sampai sudah mati. Kuak, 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 kuak. Aduh, mesti kuak, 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 ya. Kedék. WK, WK, WK. Bangun nih. Yén cening nyak ngelilir, mémé masesangi ngaturang guling ke pékong nih. Becuk. Duh, mati. Jama braya, jama kejang, tulungé. Braya, makejang. Aja sampai keluar. Tanem di Tegalinggah, tanem. Aduh. Anak ditu kuburan Cina. Lam, lam, lam. Ingetang san nyanan dusun nanem. Cét kuburané ban warna biru. Inggih, ingetang sané wikan lo nesti neraja. Wéh, kalau anak lo. Niki wénten bangké mata. Wéh. Dah. Bangké ada. Dah undang apa lah, mémé? Dia kayak tangan panah bapa. Jeg bak, bak, ampun. Eh, ini bisa calon arang. Kira bangké no. Dikisahkan Intai masih menunggu dan mengetahui atas kematian Sampik, cinta sejatinya. Intai pun sedih mendengar kematian Sampik. Bibi, tiang ningeh berita. Beli Sampik suba ngalahin, Bibi. Aduh. Eh, kan luung mati Sampik, sing ada menghalangi ben kal nganten. Nak ngalahin kija Sampik? Ngalahin bangko. Eh. Di. Intai kuang sedih. Bibi, tiang ningeh berita. Intai nyebak naké. Yang kasar kéné ada tidak. Sing nyak ngeling, orang ngeling, saya penyingat. Mekeling. Cunguh suye. Mekeling taé tiang taler mireng niki. I Sampik kocap sampun mati. Ulian nyakit ati kecangkit untuk kiokan mekeling. Ulian i pianak mi mama. Nggih. I Sampik mati. Nggih. Nah, ampun mekremasi nih. Ija. Ke danget. Punduk dawa. Punduk dawa. Punduk dawa. Mujang beli milu ngeling. Kéngkén. Kéngkén ci ngeling. Kenapa ci ngeling? Mati cangi cik cik. Dong ngudiang dadi cening milu sebet. Kadén ba sing ada hubungané cening ajak ya I Sampik. Bang ya mati. Waduh, subanar macun jani ngalakar nganggon cening kurenan, ngudiang to ben kenehang. Tuah saja kéto, cening Intai. Lantang-lantang bena ngaba pepineh sing dadi bena kéto. Waduh-wadang basang ceningé. Apa ben ya ingkar jak janji. Sing tepat kapining janji kéné bedadéné. Pada saat Intai bercengkrama dengan bapak dan ibunya, datanglah Subandar Macun untuk menjemput Intai. Persiapan iraga lakar. Nyonya. Oh, ini rombongan nih. Subandar Macun lakar. Jadi jalan dab-daban, dab-daban, ayo dab-daban. Nih, mari tepat janji ya, nih. Suba saget teka dini. Samad suba saget makeplis teka po. Pamah. Kéngkén nih. Macun suba nengel. Nengel apa? Kemudian aja ajak mama terus nengel nak kéngkén nih. Eh, mama, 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 joh, joh, joh. Stop, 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 stop. Ini nyonya genit saja berdua. Genit saja. Stop, ayo, ayo. Mani ubah judulnya, judulnya ubahnya. Prahara Kabag Humas dan Asisten gitu judulnya. Stop, stop. Sing dadi, sing dadi. Mekelé. Puniki Subandar Macun rauh mriki jagi menjemput Intai. Calon mantun mama. Iya, mama. Oyong limoné nah. Ayo. Iya. Pelan, pelan. Nih macun buang masih ya. Mama masih makan, mama. Joh, joh, masih mama. Ternyata rada pejabatnya di Klungkung buang-buang. Nah, dini ya man ngalih kesempatan bendan ben. Bulan apa tuh? Bulan apa? Bulan buang. Nah. Nah, jani Macun suba pragat persiapan Macun. Suba siaga lakar ngajak pianak mama kemu mulih. Sampun, Mama. Bapak jojoh deh. Ning, main ah. Ning. Baen, baen. Main banget, Ning. Ler. Ibu udah main joang, joang, Ibu. Udah ini joang. Joang. Ben, ngaji ke belakangnya ya busan. Cening suba ningeh. Kéngkén munyiné sabanar macun. Dinané jani koné cening lakar ajaka kengo mulih. Lakar ngantén. Kéwala pangidih méméné kapining. Ni magelusan, aduh. Magelusan. Disubané ditu. Mai ngalih dé, Mas. Da pesan yén cening sakapining mémé, kapining ya, Abah. Aduh. Ingetang masih. Mas udah untuk, Mas. Nggih. Abah. Anyang-anyang. Anyang. Dia nak sampun siap. Suba siaga lakar ngantén né. Boseken bayuné. Nyanan yén ngantén jak ya langsung ma-KB nah. Adi kéto. Pang sing ada keturunanné kéné-kéné, Ben. Plus, plus. Plus. Sing kudang yén mémé mama sing ngelah cucu dah. Daripada ngelah panak nyem cara kéné nah. Cening sabanar macun. Siap, Mama. Siap, Mam. Siap dong. Mémé sing liu sing ngidih kapining sabanar macun. Kéto, Mah. Éngal-éngal mémé ngaénang mantu, ngaénang cucu. Mantu, mama lagi memantu. Kan pemain drama senior kejengklok masih. Mengajak anak lengen-lengen. Ulian pandangannya terus melotot matanya noleh mama tuh. Sing makejep-kejepan. Bu Déwa Ayu masih anu, ningalin kumisné mengiler. Mama, da kéto bunguté makejang uyaké. Lah, aduh. Dasar laki-laki playboy ini kejang. Ai, da kéto makejang uyaké bunguté. Éngal, Mama. Liuna, liunang mim, nah, mama gitu. Macun nyerah nih, Mak. Nyerah kéngkén tuh. Tapi, oh, isia, Mama, ingetang, Mama. Oh, Kang Wil. Abah milu masih lakar kema, séwaang Abah pesawat, helikopter. Bé, helikopter. Bahasa Karangasem helikopter. Orang helikopter, oh, helikopter. Nah, tekan itu, kan ingetang li. Abah milu kemu. Milu, pang nawang madan. Non mama sing ajak. Udah pas dulu ngomong. Nah. Nah, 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 nah. Pokoknya Bapak dan Mama menunggu di rumah, nanti akan dijemput. Nah, ayo, Mama. Gua pedang nih, Mak. Mai, mai, Mama. Siapa mai, Mama? Dah, Mak. Ayo, berangkat. Ayo, berangkat. Beli. Jadi. Ada, Glenn. Ada pangidih tiangé, Beli. Nyanan di margané yén tiang Oyong, Beli, itu tiang cilok, Glenn. Yén di margané nyanan nepukin ada kuburan mecet biru. Sampai nggak ada hotel? Si hotel ké rambangan. Nginep wis joh. Samping. Tiang ngidih izin lakar masemayang ditu. Oh, CGT dulu. Oh, CGT. Nawang CGT. Apa tuh? Apa CGT? Nawang. Canggen duyung. Kuburan berwarna biru. Sira nika? Nika timpal tiangé Sampik. Oh, Sampik bukan ajak masekolah. Nggih. Oh, kénkén, bang ki. Bang sembahyang. Mesin bang nak ya sungkem. Oh, gitu. Nah, kan cang sungkem ini. Gitu. Mas, nah, nah. Ngiring mangkin marga. Ki marginé. Beli, beli. Jaga, jaga tuh. Ki marginé, ki marginé. Hah, jaga. Ayo, bareng. Pergi lah, aku marginé. Jalan, Beli. Itu tiap tanda, no, kuburannya sampai. Ngecang rebut, rebut lelima, jadi amat gitu. Likutan ya. Pokoknya harus. Udah, wéh, wéh, ada buang-buang saja. Aduh. Pakelé, nika wénten kuburan berwarna biru. Beli, tiang ngidih izin, tiang jagi masemayang rika jebos. Izin diterima, ACC, Adi. Beda sama skripsi, ACC. Siap. Wah, inget gitu. Udah naik nyemajit naik, buang, saya macam nih, nah. Masih muani tuh. Apa nih muani tuh, orang, oh? Dia terus nyemajit, yang ke cuma ngai mi kurenané. Adi. Kan? Mi kan. Saya udah bawa orang itu, jangan jebak-jebak jit nih gitu. Jadi duit mah jebak gitu. Ada kurenan polos gitu. Polos, kurenan cah polos. Kurenan gitu. Kurenan cah polos si Bapak Sandal. Masa bani gitu kurenané? Bani. Abang nyilih, nah. Emang kelé. Nika apa ada kuburané Sampik? Nah, temu jani ngeber sang Bayu nih kan, ngiring. Kéné. Lagi sembahyang, terus. Sembahyang. Nah, tuh. Pinang atuang. Yang ngajinang nyin. Tiang, tiang ngajinang. Apa ngajinang beli? Iya, nyanan no. Stop, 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 stop. Stop, stop, ya. Adi, sakit kebet-kebet. Sudah beli ini bedeng. Adi, kan. Ngejek buang saja. Akejep dogén beli. Ngoyong malu nak sembahyang. Ini cuk sinawan akan nganten. Inggih, durus, durus makelé, durus makelé. Nggih, alon-alon. Niki sampun kuburané Sampik. Terus berdoa. Adéng-adéng adi, menékén adi. Beli Sampik. Las hatin beliné ngalahin tiang. Apa gunané hidup tiang jani dini, Beli? Yén saja beli tresna kén tiang, alih jani tiang, Beli, ajak tiang bareng mati. Iya, Nyonya, kamu Nyonya. Nyonya. Eh, gua jadi, gua jadi, gua jadi, gua jadi. Ada beli, tolong beli. Ada Nyonya Ikai. Bocor. Tambah, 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 tambah. Tambah. Tambah aja, Mas, tambah. Biru, biru. Buka, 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 buka. Tambah aja, Mas. Tolong beli. Malu, malu. Ingkai. Iya, demikianlah drama komedi Sampik Ingtai.